Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу кӧзідігде мин чоохтап пирерге сағынчам Ютубтың тузазынаңар. Хайди мағаа туза, паза тузазынаңар чоохтапчатса, мин чоохтап пирем, хайдағ материаллар пар минің позымның каналымда. Хайди мин Ютубтаң тузаланып, мағаа ол хайди-да полызып, я, хай пірее сағынған сағыстарымны толдырарға полысча. Че аннаңар чоохтирда, мында мағаа ам рабочий стол теен нимені, я, ну, піске ам интернетсер сығыбызарға кирек, кӧні чоохтаза. Мында ӱнетін андағ нимелер пар, технологиялар, я. Амды мин кірчем интернетсер тіпчебіс. Мына, Ютубтаңар чоохтапчатса, минің анда пар ӱс канал, сынап чоохтаза, мин пурнада чоохтап пирем позымның тадар каналымнаңар. Адалча ол Сибдей Том, мин аны адап полғам позымның литератураҷа адымнаң, я. Сибдей Том, идӧк адап салғам хакас тілінең, Сибдей Томның хакас тілінең каналы. Мында аны сомнап саларға чарир, мында позымның сомын кире сух салғам. Амды, ну, ниме таап аларға чарир мында. Ӧӧн пӧгіні хайдағ пу каналның. Сынап чоохтаза, мин хайди-да сағын салғам, хакас тілі интернетте поларға кирек. А полған на кізінің андар чорығы пар, чолы пар. Сағынчам, полған на кізіге, кем сағынча позынаңар, алай позының хынығ нимелерінеңер, чонның ӱлезігі, я, хайди-да сағыстаң. Полған на кізінің оңдайы пар андағ ит поларға. Ютубта канал ас поларға сидік нимес, кирек полза, мин полыс пирем. Че, нимедеңер, мында ӧӧн сағыс хакас тілінең чоохтирға. Чоохтирға хайдағ-да сағыстарны, ноо даа сағысты, ноо ниме мин пілчем, ӱлезерге хакас тілінең. Ну, пу кӧзідіг кӧрімге алза, ӧӧн пӧгіні ӱлезерге Ютубтың оңдайларынаңар, я, хакас тілінең. Ам кӧзіт пирерге сағынчам, ноо ниме пар минің мында, мында пар плейлист теен ниме, я. Пу хакас тілінең каналда кӧп ле кӧзідіг ниме чоғыл, че андағ даа полза, хай пірее темалар мында пар. Кӧрімге алза, мындағ тема пар, я. Хайди постың каналын Ютубта ас поларға, паза хайди анаң тузаланарға. Пу прай кӧзідіглер пас парған хакас тілінең. Че, чоохтирға кирек, мин оларны таңмалаам орыс тілінең, ноға, ну, хай піреелері информация тілепчетсе, Ютубта олар орыс тілінең пасчалар. Но кӧрімге алза, я, ам кӧзіт пирем, хайди ол кирек тоғынча. Ютубса килзе, ол идӧк, ол социальный сеть орыстап чоохтаза, я, мында тілег системазы пар. И кӧрімге алза, піс мында хакас тілі тіп сӧсті, я, тілег азында кир салзабыс, ноо ниме піске сығарча Ютуб. Хакас тілі кӧрімге алза, аха, піс кӧрчебіс, мында Людмила Раштаеваның «Хакас тілі» тіп клибі сығартыр. И піди хынығ ноо нимезі, андар пасчабыс. Язык хака. Я, клип, я, аны сығар салған Карим Побызаков. Кӧріңер, Карим Побызаковтың пар позының каналы. Идӧк, я, и хакас тілі теен. Язык хак-, ой. Хакас тілі теен хоостыра піс урунчабыс Карим Побызаковтың каналына. Аның ікінҷізі, ікінҷі таңма хакас тілі интернетте. Я, хаҷан даа мин аны, хаҷан даа мин ГТРК-да араласхан полғам пу хакас тілінің хоостыра, я, оңдайларынаңар, интернет оңдайларынаңар мында. Пу кӧзідіг ГТРК-ның, ГТРК-да пазылған, че азынада чоохтапчам, пу минің суурған нимем. Мин позымның видеокамерамға суурғам, пу ГТРК-ның материаллары нимес, пу минің материалларым. Но мин позым анда араласхам, и минің видеокамерам мында. Ну, паза даа анаң пасха нимелер мында кӧрерге чарир, я, хай пірее материалларны. Че хакас тілін мында піди сизінче Ютуб. Анаң ал поларбыс. Паза пір пасха сӧс. Ӧӧн. Так, ӧӧн. Ӧӧн сӧс тадар сӧзі, я. Ала мин пасчам. Кӧріңер, Ютуб тадар таңмаларын сизінче. Я, мына, аха, я. Кӧріңер, хайдағ ниме. А мин палаларын хисче. Кӧріңер, мин ам кӧні трансляция апарчам, я, а YouTube аны сығарча ол кӧні трансляцияда, ол ӧӧн сӧс хоостыра табылды пу кӧзідігні, кӧріңер. Сибдей Томның хакас тілінең каналында ӧӧн чоох нимедеңер апарчатханнаңар ӧӧн сӧсті табылды. Пір сӧснең чоохтаза, YouTube хакас тілін сизінче, хакас таңмаларын оңнапча, аннаңар мында ам Мин адап салдым, позымның кӧзідиимні хакас тілінең адап салдым, я, мында, YouTube каналы хайди туза полча мағаа. Мин аны ам кӧні чоохта апарчам хакас тілінең, я, адапчам хакас тілінең. И мында, полған на кӧзідігнің алтында пар описание теен ниме, и пасчам мында тик хакас тілінең. Аның тілліг системазында, поисковый система тіпчелер, анда тегтер пар, аны идӧк мин хакас тілінең толдырчам. Ну, орыс тілінең идӧк пасчам, я. Пір сӧснең чоохтаза, ниме пар, Сибдей Томның хакас тілінің каналында пар Ютубтың тузаланҷаң оңдайларынаңар 11 урок, прай хайди почтаны алардаң пастап алып, я, и хайди полған на нимені мында идерге, хайди пу сомнарда кир поларға, хайди пазарға, хайди суурып, нимелерді видеокамераға суурып, хайди аны ютубха кирерге. Кӧні трансляция хайди иртердеңер, тема сағам чоғыл, но мин аны соонаң идерем. Мына пу Сибдей Томның каналында пір ӧӧн тибіс оңдайлығ ниме, я, ютубтаңар. Ам ікінҷі темазы, олох минің тадар каналымда, мында мин аны идӧк адап салғам «Стихи на хакасском языке». Пӱӱн хайдағ полған, позымның кибелістерімнеңер чоохтап пирерге, хайди олар пазылғаннар, хайди чайалғаннар, нименең палғалыстығ, ниме мин кибелістеңер сағынчам. Пір сӧснең чоохтаза, кибелістеңер позымның оңнапчатхан сині. Хайди мин аны сизінчем чізе. Кемге хынығ полза, кӧріп аларға чарир мында, кӧріңер, 10 кибеліс, 10 кӧзідіг, я. Анаң, кӧзідіглер аразында піди кӧріп одырза, паза мында килкімні, тема мында чоғыл. Ну, анаң мына піди сағам алған нимелер. Мында кӧріп аларға чарир. Мына пу Сибдей Томның хакас тілінең каналы. Сағам мында материаллар кӧп нимес. Ам ікінҷі канал минің пар. Ікінҷі каналы Сибинвеб, мин анда парчам, я. Мында минің материаллар кӧп. Иң кӧп материал мында. Мин аны адап алғам. Ну, Сибинвеб хайди-да, каналның ады даа чоғыл, я. Хайди-да мин аны иди ле адап салдым. Че, но ниме мында таап аларға чарир. Мында орыстап чоохтаза, винегрет, я. Аймах пасха нимелер, тадарларның хайди-да прай тыхтап ла салғам, чахтап ла салғам, я. Ну, сынап чоохтаза, иди идерге чарабас, андағ каналлар, кізілер хайди-да тыңнағаннанчалар андағ нимелерге. Че андағ даа полза, мин хайди-да чахтап ла салғам. Ам кӧріп алалар, но ниме мында таап аларға чарир. Че иң ӧӧнін, кӧріп аларға чарир мында, кӧріңер, пу, нименің, каналның, описаниеларында, я, Горлова Пиня тіп таңмаҷах пар мында, кӧріңер. Андар пасса, мында азыл парча пу кӧзідіглернің изерізі, плейлист, чоохтапчалар аны, «Этника Горлова Пиня» адалча. Мында минің кӧглер материаллары. Мында нинҷе полар, ам прай санабызарға чарир, я, кӧрібізерге чарир. Аха, мах. Прай 200 азыра материал, 213 суурылған кӧг изерізі, 213 материал. Но пір саринаң кӧрзе, ну, мин концерттерді хайди-да суурчам, кӱстенчем суурға, че прай концерттердің материалларын мин пеер сығарбинчам хай піреелеріне. Аннаңар, пірее кӧглер ээзі, пасчатхан кізілер изі чоохтан чітсе, олардың видеолары пеер сых парды тіп, я. Анда даа пазыңар мағаа чоохтаңар, что пу видеоны мында сығарарға чарабас, мин ол кӧзідіглерні алыбызарым. Андағ нимелер полған, минің пір хати хырғыс кізіні суурған полғам, пеер алып килгеннер олар, и ол чоохтапча мағаа, вот, алыбысхан, уза мағат поларҷых, ниме, хайди-да изі чоохтанча, мин алыбысхам. Мында проблемалар чоғыл. Ол киректең чізе. Мына пу кӧглер изерізін мында табыларға чарир, кӧбізін мында этника теен нимелер, я, хакас кӧглері, алтай, тыва чонның кӧглері. Анаң ікінҷі килкім ниме, мына мында кічіҷек темаҷах пар, хакасский ренессанс. Мында мин позымның наукада ит полбаан алай маңнанмаан, мин аны идерге ол идеяны, ренессанс теен оңдайны. Мин хайди-да сағынчам, пістің хакас чонның культура кӧрізін алза, синін алза, хайди-да ӧнетін сӧстің таңмалаза, мин андапчам, піс ам хакас ренессансы тузында чуртапчабыс. Хайди-да мин иди кӧрчем аны. Пу чир ӱстӱндегі парчан чоннарның чолларын алза, эпохаларын кӧрзе чізе, пістің тус ренессанс тузына уғаа килістіре. Ноға-да мин иди кӧрчем, иди мағаа пілдірілче, аннаңар даа мин алып алғам тема и сағынчам ренессанстаңар чоохтап кӧрерге, нимедір ол тадар ренессансы. Хынығ полза кемге-де, аны кӧріп одарға чарир, я, мин сағынчам, оңдай полза, мин аны узарадам ам даа ол теманы. Анаң паза пір килкім, килкім нимес, а темалар аразында мына, чох, мынзы пасха, мин чоохтадым, я. Мында кӧріңер, ссылкалар. Че чоохтап ох ла пирем. Чуртаста мағаа хайди-да хынығ ойыннарнаң аралазарға. Пу игровые технологии тіпчелер аны интернетте, я. Піреезі сағынза, сағынар піди, неке улуғ кізі, я, ойнап одырча, хайди-да мындағ серьёзный кізі нимес пу Сибдей Том, хайди ойнир. Ха, кирек нимелер иде кирек. Научный тоғыстар полза, стихтар полза, ойнап одырча интернетте. Анзы андағ, сынап таа, я, сынап таа ойнап одырчам интернетте. Кӧріңер, нинҷе минің мында ойнаан видео, харабасха чал, пазох пас пирем, нинҷе мында. Кӧріңер. Этникадаң минің полған 200 азыра. Мында 189 видео, харабасха чал. Пӧзиин тус кізі ойнап салған. Сынында, ну, сындығ ниме, че, ӧӧн пӧгіні хайдағ. Ӧӧн пӧгіні мында полған. Кӧрерге, хайди ойын хоостыра интернет ахча кізілер тоғынчалар. Істес кӧрерге ол теманы. Пу ойын, игровые технологии тіпчелер. Хайди ойын хоостыра кізілер ахча тоғынчатханнар, мин аның алынҷа кӧзідіг идерім, и анда кізілер сынап ахча тоғынчалар. И мин аны істес кӧргем позыма, а минің толкылан полама чох па, хайди-да ол оңдайды тілеп кӧргем. Аннаңар мында минің андағ пу нимелер пар. Ну, кӧрімге алза. Я. Итак, поехали. На этом видео мы сейчас проверим возможности фарма. На КВ-85 мы проведём 10 боёв и посмотрим, что из этого получится. На данный момент у меня в ангаре 975 тысяч в бою. Вот. Может, рак. Красивый взрыв. Интересно, вот, мне всегда интересно, как разработчики это всё создают. Вот, я, сынап таа, мағаа хынығ, хайди ойыннар иділчелер. А мин пілчем, пу ойынның артында чоох парчатханда, мин пілчем, пістің пір тадар оол ӱгренче компьютер технологияларына, и ол ӱгренчеткен аразында аның ам тоғызы пар. Аның тоғызы мындағ ойыннарны сыныхтирға, хайди ол тоғынча. Ӱгренче ол оолах Питерде, и мин сағынчам, ол уғаа хынығ ниме, и піди кӧріп алза, я, мин сағын кӧрчезем, ит кӧрчезем тадар ойыннарын. Тадар ойыны хайдағ поларға кирек, мында хайдағ-да стратегия, ух, World of Tanks, пу белорустар сағында полған ойын, хайди мин сизін алғам. Мында оңдайнаң, я, кочевники, в общем, чазы оңдайнаң, мының алнында пурнада хайди кізілер чааласчаңнар, я, андағ ойын ит кӧрчезем. Ну, пар андағ Римская империя, цивилизация ойыннар пар, я, кочевниктер, нарсилар, я, а мин ит кӧрчезем мында хайди. То есть пістің ареалда ал полып, я, андағ технологиянаң кіріп, стратегия ит кӧрчезем. Ол піди хынығ ниме, мин санапчам. И ол ойыннар хоостыра кізі хайди-да піліс аларҷых. Вот историктерді пеер кир поларға, кӧгҷілерді, хайҷыларды, прай-прай чонны ойынға кир полза, Ну, ойын оформлять поларға, пу тилідіп чізе. Итсе, мин санапчам, ол уғаа хынығ ниме полча. Аннаңар мин кӧмес-кӧмес ойнапчам, кӧрерге, хайди ол технологиялар тоғынчалар. Сын оңдайында чізе. А ахча ла нимес мында. Хай пірезі тирлер, от Сибдей ам ахча сӱрзе, ахча сӱрізіп, ахча чолын ам даа пас полбинча. Ну, сынап таа андағ ол, я. Че андағ даа полза, мында хынығ нимелер кӧп. Пу ойын технологиялары. Че ам кӧрібізербіс андар, анаң андар ноо нимелер мында пар. Но мында хай пірее нимелер кӧрімге алзам, мына минің нинҷе-нинҷе видеоурок пар, кӧзідігліг уроктар. Хайди сайттар идіп, сайттар кирегінең аймазып, анаң тузаланарға чізе. Мин сағынчам, ам даа ол киректерді узарадым. Минің WordPress, ол сайт итчеткен программа, ӱнетін технологиялар, я. Постың блогын азып, хайди аны идерге, хайди мына, кӧрімге алза, сайттың адын, доменное имя тіпчелер, я, хайди аны алып, хайди регистрация итіп, и прай, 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 мында пірдеезін тӱстестірчем, аймах пасха темалар. Хайди алған сайтха анаң WordPress-ті одыртарға, я, анаң WordPress-ха одыртып, хайди анаң админказын кірген оңдайларын, анда настройкаларын иртірген, анаң пір саринаң чоохтаза, сайт оңдайлары. Пу пазох минің пір килкім тема пар. Анаң сайт оңдайларынаң пасха мында паза хайдағ нимелер кӧріп аларға чарир. Пірееде андағ-мындағ нимелерді пазарға киліс парча, ну, чуртаста полчатхан нимелерді. Кӧрімге алза, мына Хакасия тема хоостыра хайди-да, мин аны ам даа алғым ни иткелексім, но идеологиязы пу теманың ам даа мағаа сала пілістіг нимес. Че андағ даа полза, кӧрімге алза, кӱстенчем хайди-да мындағ нимелер пазып аларға. Мына Александр Иванович Котожеков чоохтапча пу Барсучий лог теен, пу пістің уғаа хынығ музейный комплекс тіпчелер аны, я. Мына кӧріп аларға чарир, ол аны прай чоохтапча, ну, позының кӧрізінің, позының сизігі хоостыра, я. Аны ікінҷізі пар мында, улуғ тема хоостыра алза. Стоунхендж в Хакасии, я, Салбых таңара чоохтапча, пазох пір хынығ кізі, но пу кем, Боргояков Василий Георгиевич, мағаа сынап чоохтаза, пу даа кӧңніме кірген, хайди ол чоохтапча, мындағ позының сағынчатхан сағыстарын ол іле сығарбинча, че сыбыра тӧстенче наука чидіглеріне. Минің кӧңніме кірген ниме. Ну, орыстап чоохтаза, гонщик нимес, хайди тіпчелер, хай пірее кізілер пістің, я, он гонит, ну, хоза-хоза чоохтапча, чізе, нымах оңдайнаң. Вот, Василий Георгиевич андағ нимес, ол тӧстенче наука чидіглеріне, учёныйларға, я, ниме, анзы минің кӧңніме кірген. Анаң ол хоостыра алза, мында хынығ нимелер паза каналда таап аларға чарир. Мында хайда-да мин музейдеңер суурған полғам. Пістің, ам таппассым неке. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың музейінеңер паза пу Хуртуях тастаң, анда Горбатов Леонид чоохтапча ол киректеңер. Но хынығ кӧргілер. Хуртуях. Табылар низе. Орта адамы чох па? Аха, мына. Мына «Древняя цивилизация в Хакасии», Хуртуях тастаңар. Пу каналда Сибен Вебта, ол именно кӧріп аларға чарир, ниме чоохтапча пістің хам кізі пу киректердеңер, я. Идӧк хынығ мында материаллар пар, и чон мында идӧк аны кӧріп алар. Пір сӧснең чоохтаза, пу каналда, Сибен Веб каналда мында аймах видеолар кӧп, піди ам прай пураластыра алза, халғанҷы кӧзідігнің пірсі, мында мин сух салғам, кир салғам. Мин пілчем, сірер, Тюнджашевтің, я, хызыл тілдеңер чоохтанчатхан сағыстары. Мында хынығ ниме пар. Мин санапчам, аның опыды уғаа хынығ, мында кӧріп аларға чарир, аннаңар, ниме, хоза-хоза материаллар тілдеңер. А пір сӧснең чоохтаза, мында нимелер кӧп, прай кӧзідіглернің санын алза, где-то 800 азыра поларға кирек. Сизінчем. Амох кӧрібізем пазох. Ӧӧнінде пар низе таңмазы мында. Ноға-да кӧрбинчем. Но 800 азыра мында прай кӧзідіг кир салған материал, пу минің хакас тілінең паза орыс тілінең апарылчатхан мында материаллар пар. Амды чоохтап пирерге сағынчам ӱзінҷі каналнаңар. Ӱзінҷі каналы минің орыс тілінең адалча ол «Как зарабатывать на Ютубе». Ну, мин ахча темазы, Ютубтың ахча темазы мағаа хынығ. Мында парыс кирегінеңер чоохтап кӧрерге сағыс пар. Ну, хайди парыс кирегінеңер чоллас кӧрерге ол оңдайны, істес кӧрерге пазох ол оңдайларны, я, хайди килкім мындағ ресурс, кӧзідім хоостыра, кӧзідіглер хоостыра. Полысча пу кізее кӧмес-кӧмес парыстан поларға чаза. Мында аннаңар плейлисттерді кӧр килзе, идӧк пар орыс тілінең, мынзы иділген орыс тілінең, «Как открыть канал на Ютубе», идӧк прай, хайди постың каналында почтаның азып, я, аны 100 долларға хайди чит поларға, тоғын поларға чаза. Всем привет! На этом небольшом видео я хочу поделиться своим небольшим опытом, как можно заработать 100 долларов в провинции, в маленьком городке России, Юга Сибири, с населением где-то чуть больше 150 тысяч человек. Мына піди мин орыстапчам, я. Пу каналның ӧӧн пӧгіні чоохтап пирерге Ютубта оңдайларнаңар, парыс оңдайларнаңар. Мында аны прай кӧрзе, мині пір ниме уғаа тың хайхатхан полған. Пір кӧзідіг хайди. Анзы мында полбас, анзы пасха чирде. Иң кӧп тоғысхан кізі Ютубта ахчаны, я, ол пидахындағ киндер-сюрпризтердеңер чоохтапчатхан канал. Мин хахам, ол кирек, че андағ. Хысхаҷахти мына мин чоохтап пирдім позымның каналларымнаңар, я, Сибдей Томның. Хай пірее сағыстар полғаннар идӧк, мында идӧк каналлар, че минің ол нимелер толбин халғаннар, аннаңар сағам мин пу ӱс каналда кӧместең-кӧместең материалларны толдырып, я, оларны хайди-да тилт одырчам Ютубта. Кемнің сурығлар полза, хайди мыны прай идерге, мин чӧптепчем кӧзідіглерзер парарға, я, пурнада ол кӧзідіглерні кӧріп аларға, анаң пірее ниме пілдізі чох полза, мағаа пазарға. Пазарға мында чарир кӧзідіглер алтында, аны кӧріп аларға чарир мында, мин сыбыра кӧрчем, мында нимелер пар, комментарийлер, и ол ӱндезіглер системазы мында сығыс парча, аннаңар артых полған на каналзар кірзе, ол сыбыра кӧрінче. Че алғыс ползын кӧргеннерің ӱчӱн, хада полған ӱчӱн, сірернең хада полған Сибдей Том тадар каналларынаң. Паза тоғасханҷа, че анымҷохтар алнында мин мында пазох айланчам Ютубсар, я, пазох сырайымны мында кӧзіт пирем. И мында хызыл кнопкаҷах пар, завершить теені, я, мин ағаа пасчам, че анымҷохтар паза.